Hyang Pasupati Siwa kalulu. Ayu waktu inganika, amastu anyapa inganika. Jani wenang Ida Hyang Pasupati nyumbah. Ida Wajrangkara matemuaken sira Sang Hyang Buta Bucari Jaranta. Sang Ida Sang Prabu Wajrangkara dadi Buta Bucari. Wajra Tata matemuaken Kala Bucari. Wang sumungku mayu Kresna matemuaken Durga Bucari. Ida Dyah Maya Kresna matemuaken Durga Bucari. Ya. Kita maradikanang Sang Hyang Tiga Bucari, maradikanang jagat raya. Di jagat raya, Dyah Maya Kresna rekan Wajranata Wajrangkara dadi Tiga Bucari. Buta Bucari empuk maradikanang natahning merajan. Di natahning merajan. Buta Bucari keluarga. Ida Sang Prabu Buta Bucari. Maradikanang pekarangan Sang Kala Bucari. Sang Kala Bucari, ya, itu di pekarangan. Ya. Durga Bucari empuk maradikanang lembuk. Itu masih lembuk. Wenang kita wangawasaken sekramadikanang manusa. Ngeloara padikanang yadnya maradikanang jagat raya. Yan manusa tan minget maradikanang agama, tan minget maradikanang sama. Wenang kita maweh dana, wenang kita anata. Yén ada anak manusa sing inget kéné madan agama, sing inget kéné madan yadnya, wenang yén Jawa nadah, gitu. Apang kita bawakan buta abang, buta ijo, kramadikanang buta jenar, kuwinan itu. Ngaran buta jenar, tuh. Kéwala kénten kakadé. Riwus kita prasida molih kadikanang panglukatan Sang Hyang Catur Asrama. Sida nincap kadikanang aji terus tutung. Sida kita mawali matemaken kanarwa matemaken nang déwata. Disupan lantas polih panugrahan seketo. Ya. Mawali. Ida Sang Prabu. Wong kadé. Yén suba kéné lantas kalang apatan kadé rasa. Ayo. Sing nemu biaya teng jagat yén sangkal suba nemu galang apatan jani to. Apang kita sampun matemaken Sang Hyang Tiga Utari. Wenang kita lembuk maradikanang madya pada, umamatikanang wanda. Rikalan kita sampun kawé kadikanang panglukatan Sang Hyang Catur Asrama. Wenang kita lembuk maradikanang Siwa Pemangkanya. Kapan suba meramean Tiga Utari? Ida Sang Prabu Bajangkara kéto masih sutinut bakal ngiringin kadi titah Ida Hyang Betari. Aja. Kadi Yan mangkana sira-sira pada adan kumantuk, albuh kita maradikanang madya pada. Sira Hyang Siwa Paraya. Matang suwata kadikanang pituang sira Hyang Durga. Didina prasida matemu lawan sira Sang Hyang Kala. Omo, omo, ingat iku kumantuk. Durus, durus, Pak. Durus, durus, Pak. Durus, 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 durus. Inggih nika. Dadi kadang punapa hubungan kekeh? Apan mangkin wus pada maya. Wus kita mangadat akan panca ruja. Anu marudikanang jagat raya. Mangkin pada dan sira sing lemu pareng. Lawaning sira kakanta. Beparaya halila. Beparaya pamrumat ajupat maka bala petaka di kanan jagat raya. Mangkana kepadang padi lawaning sira kakanta. Inggih. Anu dong iring sira lanten ningan nika. Lan mangkana perbuatan sira kepadang. Riwus pada karuatin Pasupat. Bang, Bang. Bilang apa? Bilang apa? Makasih. Bilang. Ini, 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 ini. durga. Luas pamarayastika. Ikanang jagat raya. Moga sida matemahan. Paripurna kang swadésa. Sida mangguhaken kerta raga. Kadilang sandang pangan. Ingkang maring ikanang swadésa. Sangkana kita mangkatake sida cedun napak ikanang pertiwi. Oh, cep-cep ikanang yang bersama. Maka Cina ikanang paripurna. Ulang sini. Awak ikanang dalem sida karya. Tumut-tumut bareng lepan sida. Baik. Aduh, aduh. Aduh, udang tuh. Ini nih. Ini nih, ini coba nih. Menawa yaya teki sida dalem sida karya tumut juga. Pepareng kene. Bepalaya. Amurwat maka mana letak ikanang.